Halo, selamat pagi teman-teman. Berjumpa kembali ya di channel saya Gaming Hunter. Kali ini saya mau berburu lagi teman-teman. Ini saya mau berburu dekat pesisir lagi teman-teman, dekat pantai ya. Kita coba sambangi spot yang lama ya. Udah lama nggak ke sana. Kita coba sana, mudah-mudahan ada tekukur dan tupai teman-teman. Tak lupa pula buat teman-teman, semoga teman-teman dalam keadaan sehat selalu, dimudahkan segala rezekinya, dimudahkan segala urusannya. Oke teman-teman, kita menuju spot ya. Udah mulai anginnya udah agak kencang ya teman-teman. Oke, kita lanjut ke spot. Kita coba ambil puennya ya. Burung puyuh guys, puyuh. Oke, kita lanjut.
kita cari puinnya teman. Tembak di atas pohon ini, pohon kelapa ya. Yuk kita lanjut lagi. Tok. Ambil buahnya di pohon ini kelapa ya. Coba ambil.
Ada di atas sana. Pos dulu ya. Nggak ketemu guys. Ini di pohon ini ya. Apa ini? Cari-cari nggak ketemu. Oke, dimakan kucing mungkin ya. Nah, jaraknya 30 lebih sih. Oke, kita lanjut nanti. Mudah-mudahan bisa poin lagi ya. Oke, kita lanjut. Oke, kita coba cari kuenya ya. Ini udah pulang teman-teman, udah di belakang rumah. Tadi di pohon ini ya, kelapa ini. Coba taruh senapan. Situ ya. Oke. Kuenya.